pini la bangso press fit tum Indigenous People Party IPP pen chupapon bangso press meet ke papon na mailong nang tum ke bangpon tum kiru ki paprang la sipini le tum kopia the sila bangso press meet ki panang kok alama pu bangke ilitum sini lo ilitum karbiang long along le ilitum asiam pen kaning zever dak 10,434 square kilometer along le inchi sinata ang tanasu tum pan pipe ku selang le kai kita meeting may along ning zever sita me pini ang tan corporate house tum pan la solar project amen pen 18,000 bigas along lake tidak abang ken ilitum IPP pen kecedot de ku pen keceng pen ilitum labak so putak semet protest lo lapen labang so alam ilitum ka protest uke legally si ilitum dam lo athe bang ke ilitum darna tipini lapson kido bang ke ilitum party pen normat lapson organize nila bon sita me ilitum kunat si labang so a complain ki pinang jima lahai puthak bang kenil tum claim lo semet officially penil tum rada tum hadak local tum affected people satum pen chelang sinil tum labang so complain bang ke ki pinang jedim ni tum pila la pen alam sita menon mat lapu dambom lo progress pon bom sil tum tek long lo la si pini sta me labang so puthak nil tum thek pen klardak pen labang so nilitum ko anang deng sikile lo mala pen ko anang deng sila bang solar project pan a protest madilitum ki khangalong ko anang deng silitum ki chur no ma la pen rara tum panon kan silatum a phong rong along dampo compensation people non chikluyon ni phi wedi la puson si la lamchak chi pi bom la puson se pachubai bon rat tum pan ang parta nitum karjulong la puson hello ajhaga tum abang ke dak middleman tum tangka kacurung thap tadu umat ni pan solar project along nang menang thapon po pupo suri cap suri koi suri pot truck la puson si poisa kacurek la puson tum tadu la si lahai kaveder je pan kunil to mathasi klarda alam rada pan ka pachini je panang le tum media koi pen sita mela bang so putha klarda pen rada tum kachini long je pan la bang so birta nang le tum atok anu karbiang long kitu ana tum pan pusta me pachini je pan sinil tum pini labang so may nang to pan phat pon lo lasi labang so may along nili jesemet kaning je kang tung bang kel helo ilitum karbiang long termas council along non ruling government tum BJP tu atum labang so project kiwan alam kicheng hut rada tum jesemet alang tum ning khang hai kachidon dun de alam thelang tum council along apong chuning rilo alang tum kopelo memorandum sta me phong ni kithom lang tum submit lo sita me alang tum pan respond ke la kenil tum along lahai kopelo ma copy data antanil tum long nil tum do la kenil tum kaning je thap kali la ke hadak arada tum pen cm pan phong thom pli memorandum ki pido sita me la tum respond pe lahai copy nil tum along do la sondak thak si la tum rada pan kithan kopelo ilitum kopilo karbiang long border kecilai kom je pan bangke land protection mechanism bangke la solar project ki pihelo pusila tum kaning je solar project ili tuma long ban lo pilo tangte long le pilo tangte border ta me rai kom unpo naga tum long le encroachment ta me khang unpo pusila tum ki pupu sita me non la solar project scan area nang tum lang no hala bang so project area ke karbiarong side naga rong ke rong vet kaddo kabe itum karbiarong long si rong ingkora kini do nagarong rong ko ra thok la si la suiria long le si bang ha pusar ni pen sai ka chitiki vera long le ajak tum non ta rabar ka tiki tum do la pen che kai pho aberido thengpi thengkrang chue aberido lahal along le phan plang no phc la tum solar project ki la si lahai puthang le tum matha si hadak amun rada tum bangke eneta rong aso paralang tum lude da posialang tum pan kachong toiling pen si la tum pan ajak tum pan ke ther pen ajak tum pan bangke tangka la ana lak bang tum long ji ku pachu bai pen si la bang so long le acquisition ke klen la si la bangke
nilitum mentuni la chidon thekte la si la hello nilitum la si la solar project amen pen border protection kalidang te nilitum al kumani ang tana so fan land enforcement ki khangji pu mechanism mangelage BJP tum si sarkar tong la tum la so polisi ke deng ma mate kumati kamatha polisi ma putane tum arjing tum siam pa athe social media long anta la puson si BJP party leaders ka sikrong tum hedi la solam si ningje nang le tum social media long stame theklong din ni theklong dupi la pen ongdong tum ajhap arleng ke the nilia men parno nelo la hai tum bang ke kopilo ka ningje thu naga phan ki pitang along le apot la solar project along la lag si ni long antai ko pilot pus wanan ka ningje tum ta la si la puson kaningje abang ke la ke tuteli si alang tum kunat ni pen tangku pen hedi tangka kichu panglim je panse la ke claim pusni tum bang ke alang tum phan koi pinang ko la si nilitum Indigenous People Party pen mang ke la ke strongly nitum condemn lo la son pachubai chorai pen mang ke chubai chukai pen ke karbiang long le nilitum madu corporate company phanta dak long le pek long le la pen nilitum la bangso ang a complain nilitum ADB headquarter Filipina long sa nilitum pilo la pen nilitum jesimet dak India long idis kopilo NCST National Commission for Scheduled Tribe long sa nilitum go pilo la son si council la pen bangso solar project hangnang ji nilitum November October 21 se ADB fund lopilo hala affected hala bangso solar scan area long ara tu na chuniri lo jela bangso solar project bang so se khang thengji pulo as nilitum pen chingwai that pen nilitum October 21 achiklo nilitum ADB long ke chengsi lo de ADB long file lo Philippines headquarters ADB hada file lo hala dak file that pen latum respond pen alang nitum pen 24 October bang alang nitum pen video conference dolo la that pen nilitum complaint pen alang nitum willingly receive that latum pa nilitum complaint review panel compliance review panel long nilitum ko file case file hada file pen alang nitum report ng pilo la sorting report pen lang nitum justify lo latum inquiry do that pen both la Indians project teams la Asian Development India project team tum pan report hang hala so report ateng pen alang tum reply report ni mo ni na tiji lai lo la ke la bangso copy ke mo nali tum adu wenda WhatsApp people la dak bang ke nilitum copy ma complain ke hang ateng alang tum India la project team tum ADB project team tum pan hala review panel tum hang no la so teng la dak lo details tapi nilitum matana hang lo nilitum bang ke la wrong pen complain ro kadu we council tum han complain nitum kroi kri lo lai kadu we entas lo la pen nilitum hal dak views and lo drone pen hal dak views and lo athe la tum pu bang ke la bangso la 18000 bigha sang bong pen 92% na bang ke non agriculture land la pen ke useless land pusipudi la dak ke unproductive land pusito dak dolo mo thek long to dali la tum report sa CCP not in productive use possible la solo pulote dak bage longli malik tawil pulote la dak pu bangte only 8.5% si la longli malik si agala tu chi pu bangke council hello longli malik possible land belong to council la si hala unproductive land mukha bangke la ke council tum ani ka linka piun posi latum October April chiklo latum allotment pijan laile chiri silong 10000 allotment apilo chiri si 10000 18 crores banke EPDCL pen council fund latum draft penship paisa pilo 18 crores lake EPDCL pen la pen ke October 24 ani banke ADB tumta approval 434.25 million latum laso project farman approve to lang sanction kali de la pet ke laso ma si la nili to complaint to komat project bang
hold the no market project hold tum claim long le la that pen il tum November 1 achik lo bangke NCST pan complain lo jala bangso apta kenal tum na intervention na itulo la tum na intervention lo council upon 15 days apor pila 15 days apor to reply ki pita la tum ke amina si allegation na chiwan re dak mo long ko dali to amina si allegation na chiwa long le ke bang phan pi long le list pi long le corporate fund pi long le non tribal individual na to ong le sita nitum ECJ rai mat pidal ba ko chi putu da la pen ka ko putu lo for long tok tu lo la dak tok tu lo long le ke rai aja kong ke la ke council tum helo rong le la pen ke elitum tribal fan so fan ke rai aja kong ke council tum si rai nang po ko alang tum ko ise point chi tok tu da mana alang tum si answer question na chipire answer char jure na to la son pida Tasilatum puke land belong to council. Pemane nitum hello long le malik lo. Council hello long le full. Kosan lason si ownership puse tipo. Cipiu ne lagi. Land belong to council mane pila. Authority mutlu tuke. Assam arlo do dun ko ka joini si Assam tum le le bugali. Latum lo Assam tum ke karbing lo tamas council arlo bangke lake. Latum ke long le na chiok dun le. Lasi land belong to council. Council latum si management lo. Latum si langpo. Pota mahan si pi allotment mahan si. Latum si lan choji ikle munji. Latum ke ownership puchpio ne. Lasi ownership pen authority. Latum ke thak ajil lo na ta. Land belong to council ma ditum hello pe. Otip lakali mate. Latum han ke power pike management allotment lahai jon mate. Nak tum bong che tribal bong. Che bong dena che chok dena pu la so middleman mate la. Ancestral ke pilo council ke tu miti helang 1952 lang mangate. La so prang ma lo te. Ancestral tum lo mate. Plus ili tum kila state long do ko ka join ni si land belong to council tamane state song chiok dun ne council tum si lang bola central lang chiok ne la ban land belong to council mate la hini bang la tum bang ke la tum thak khel ama land belong to council man tum ni hal le claim un ke une la da ke tok dak do mati pasila tum bang ke amane amina aja kong ko pi kwan si dam nang chi ma po halan ta chi chini ne la sa ne yat pin nak no non bang ke la si non la NCST pen system me non hearing do po atumi an le la solo le reply pilo la rejoinder pa asitin nang ke ha lo la ni sel la bang pielo ni le ko pothai tel la bang atumi long la se la ke problem pe la tum inside blood la tum pilo che thai ge e tha thai la pe CM ning je be de ti hai la land alienation ka ni ye land alienation itu long le ja kong pi ne transfer ta pi ne allotment ta pi ne pe la alienation bang ha la SC MOU che tok 1995 MOU che tok hot hala alienation bang la che claim nang la ke claim ye ka aron awe la hala su ta land alienation ke ASC tumpe che tok lo KSC tumpe che tok lo DSU tumpe che tok lo hala su ka che tok ta ASC tu mani hang he la ke la che hadak nang gitu ta additional puse na gitu additional la ke hala annexer 30 department lang awe la ke hala da ke pu bang ke close a sub para 1 and para 3 ateng pen nitum examine po pasipo nitum examine lo council tu ching mai lo lang lo laki 62 la long bang ke lake applicable kali so the land alienation does not arise in the council posiponi mate tala tu mang ke la banai hala ke banai lo banang ne lo lake forcefully jela ke nang pidun mate lake hala so nak tum ta 30 per department ke status or kroilo po nak tum ta lang so san mang pine kona ne hipon jor